Khapangni takhuk tai bukhuk song, norok nugwi mankhna video o Sunil Debbarmani je chuki, simalwngni chuki no naharwi thwi tongmani norok nukkhna video o. Belai no khairokma singcha chini Tiprasa tali khangwi, om hai khe aswk bolongo achai phaiwi nai nai di norok, tini simalwngni chuki no se naharwi tini thwima tongo. Bui khe building kotor kotor tanglaiwi khat damni damni 30 lakh, 20 lakh ni khat rok tini bui khe thwi tongo. Chini borok talikha hwnkhe nai nai di Sunil Debbarmani talikhani. Buini kwthwini chuki no se tini nogo nahanwi thwima tongjajao. Nok bo naisigwi nai di bini. Aswk kheno nok tin kichik michik jotono pura kichik watwi phaikhe kunu banchinani twi thopjak kwlaiya jaga se kwrwi bini omo hai thai aswk khe obosta. Tini hapangni bwkhaktwi tamni bagwi tini omo hai khe nok mani wngkha na tini takhuk khoroksa Sunil Debbarma. Norok nai nai di koktwmani bisingtwi omo hai kheno phaidi. Takhuk bukhuk lukurokno ang kwcharo. Tini Ompi 140 kendro o. Tini ang o para o ei obostha nugo. Daily ang raba rap hai ako borokno nugo, borokni je ei obostha. Hote borokni document kwrwi wng mano, agwi mano, proti bosor CPM amolo jotto hoite aswk borok kuno manjajaya. Tabuk athuk kwrwi nukjai tongo sal kwthang kwthang o. Nini Khowai hindi, joto jaga hindi, sara Tripura rajyo horo se athuk kwrwi nugo. Tini Ompi 140 kendro o sala se athuk kwrwi nukjago. Ei obostha. Ang maya nangwi borokno sao, jate lukurokno ang kwcharna muchungo jotono kha nangwi, oko naiphai di akori hai tako. Hwnkhe tabo je obostha borokni abo dini ani dini khai borokni khat porjonto buini simalwngni khitarjak se khat twi phai borok thu. Hakoro borok thu. Hoito bo tang phan tangwi maya hai, ajwi maya, kebo ekta yaphang yarwng rakna nang. Ragwi maya hwnkhe tam khainai ba, borokni ragwi maya hwnkhe borok o boi srado o, srado o je oko khat rima rokno borok thui tongjajago, kwcham kuchum rokno thui tongjajago, obo se tamo nai. Kabo ang lukurok koina muchungo, chini ekta MDC, MLA rokno bo ang koina muchungo, joto lukurok hoite borok hoite borokno kisa naiphaidi, sahajyo khainani obo ang lukurokno koi ta hai se. Aswk. Hai khe tini je omo hai nukhung hamya wngwi tongmani jorao bo kebo phano phairok nana nai. Para to phai nai phaio, tamla chukjaknai parani borok to chugwi maya. Kaham khe khaidi haiba joto to waisa bai chugwi maya. Hwnkhe ba tini ani tini khaiba waisa bai chugwi maya. Hai tako. Bisi kai bwswk rok wngkha nang borok no? Borok no ang o, ang raba rabani 15 bosor hoite ang borok no hai obostha khe nukha. Age to hai tin kwplang ya kho, tab tai kwplang wi thangkha. Khe maya nang nukha, ani raba sikhe thomo. Hai khe dini 100 200 taka mano, 400 500 mano, hai khe borok choli tongjak ta kaisa. Omo hai rok no tei montri rok no tamo kok sakha? Ang borok no koina muchungo, je sorkar tongma ba, Borokno document kwrwi phano kha nangwi tam bebosta khai manai. Obono ang lukurokno koyo naiphaidi, ta MLA, MDC rok bo ang koyo naiphaidi, omo hai ang kwchar ta kok kwchar hai se borokni bagwi nukhung bagwi. Hai khe tabuk jora omo hai khe nukhungo borok nukhungo borok khorok bwswk rok tongkha? Bwswk tongkha nokni? Tinjon. Tinjon. Nok koi jon achai? Tinjon. Tinjon na. Buma bupha khe tin, soi jon ta. Ei poribar soi jon borok choli tongo ta hai se. Hai khe omo hai jorao phano tini kamini neta rok phaina nai phaikha. Kamini neta rok bahai khe phaina tabsa jora saimaya ta, phai pho phai phaiya saimaya chwng saimaya ko. Phainai phaikhe to obosoi ekta bebosta wngkha mo. Khe phaiyani bagwi tei obosta hal chwng saimaya ta hai se. Lekha pora rok pori rwdi o nukhung borok. Bwswk jora nwng pore? Five. Five, class five jora porijak bo. Tabuk pori rwdi. Pori maliya na? Bo pori maliya, ei nukhung obosta o sai bo pha rang chalok maya, boi pai maya khe ba poraiya kari mari kha khe boni rubber bagano 100-200 khe rubber sikiri thumjak jao, hai khe choli jak ta, buma bupha mwkhwi twchuk phalo, muya phalo, hai khe choli jak poribar. Hai khe o kamini bumung rok. Obo wngkha khe Twichangma. Twichangma, Dolaikha Twichangma kwlai ta. Dol Twichangma. Bisi khe? Bisi khe obo ta Sukuram Para. Borok bisi rok ponchayat rok bo jaga sai. Obo khe Tuidu Depha na kwlai kha ta. Bisi. Bisi. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang Ombini, ani bumung Sengbar Koloi, ang oro rang raphai borokno maya nang, maya khe ekta takhuk media rok ang kha phorwi ringwi khariwi ma khe tini kok ma saka hai se.